Чӑваш Енри 18 районта ҫӗрулмине ылтӑн нематода ернине тупса палӑртнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра сиен кӳрекен сӑтӑрҫӑ ҫавра хуртсен йышне кӗрет. Вӑл ҫынсемшӗн хӑрушӑ мар, анчах та пахча ҫимӗҫе тӗп тума пултарать. Ҫак чире мӗнле асӑрхамалла тата ӑна мӗнле пӗтермелле, ку ыйтусемпе Елена Дмитриева кӑсӑкланчӗ. Ылтӑн нематодӑна ҫийӗнчех асӑрхама йывӑр. Ҫӗрулми чирленин пӗрремӗш паллисем ҫинҫе тата вӑхӑтсӑр сарӑхма пуҫланӑ ҫеҫкесем, сайра тата вӗтӗ улмасем. Хурт пахча-ҫимӗҫ тымарӗ ҫумне ҫыпҫӑнса унӑн сӗткенӗпе тӑранса пурӑнать. Ҫавӑнпа лайӑх тухӑҫ илес тесен питӗ сыхӑ пулмалла. Вӑл чир хуҫалӑхсенче тупса палӑртман эпир. Ытларах вӑл Килти пахчасенче пӗр вырӑнта кашни ҫулах улмана акса ӳстерсе илни пирки ытла сарӑлать. Ҫак чир вӑл, нематода чирӗ сарӑлать вӑл, кашни хӑй хӑйӗн пахчине пӗр тракторпа сухалаҫҫӗ. Вот ялта пӗр трактор вӑл кашни пахчанах кӗрсе сухаласа тухать те, енчен те ҫак чир пӗр пахчара пулнӑ пулсассӑн вӑл ытти пахчасене те сарӑлать ҫак чир. Ҫӗрулмие ҫулсерен пӗр вырӑнтах лартсан нематода сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Унӑн ҫӑмартисем 10 ҫул таран пурӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сӑтӑрҫӑна пӗтерме питӗ йывӑр. Чирсен сыхланас тесен иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкне кашни ҫулах улӑштарса тӑмалла. Чирленӗ ҫӗрулми хӑвӑрт ҫӗрет, ҫавӑнпа ӑна ыттисенчен уйрӑм упрамалла. Ял хуҫалӑх надзорӗнчи специалистсем республикӑри 6 000 ытла ҫӗр пробине тӗрӗсленӗ. Хурт тупса палӑртнӑ хуҫалӑхсене карантинпа санитари зонине кӗртнӗ. Ҫӗрулми вӑрлӑхне, йывӑҫ тӗммисене ытти регионтан илсе килнӗ чухне уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Ытти регионсенчен, ытти ҫӗршывсенчен илсе килес пулсассӑн улма вӑрлӑхӗ карантина тӗрӗслеттерсе кӑларнӑ хут документсӑр илсе килмелле мар. Вӑл карантинный сертификат тетпӗр эпир ӑна. Вӑл пирӗн Российской Федераци докуменчӗ. А урӑх ҫӗршывран илсе килес пулсассӑн фитосанитарный сертификат пире кирлӗ. Ҫав фитосанитарный сертификат тата карантинный сертификат вӑл пӗлтерет, что ҫав илсе килнӗ вӑрлӑхсем ҫинче ҫак чир ҫуккине пӗлтерет. Специалистсем ҫӗрулми вӑрлӑхне хамӑр республикӑри хуҫалӑхсенчен илме сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Енре нематодӑна чӑтӑмлӑ сортсем пур. Вӗсен йышӗнче Жуковский ранний, Рокко, Удача, Скарлетт, Невский тата Галла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.